Di ari na uli di ari sadari on, di na tangkas pahompu nami on dohot pahompu nami boruboru manjalo pasupasu pardongan parsaripeon i sian bagas joro ni Tuhanta. Tangiang nami nang tu Amanta Debata, anggiat ma tutu di on pahompu nami boru Simamora on, asa sibuat tua sibuat sangkap on di jolomuna, sibuat jampang sibuat sijual. Jala na uli nami situbuan anak situbuan boru. Ima tutu. Raja ni amangboru, ndang pola ganjang be dohonon nami. Dison hami saluhutna rombongan ni marga Simamora dohot marga Silaban, huboan hami dison surisuri na ganjang, sitorop rambu dohot bintang maratur. Alani i ma raja ni amangboru dohonon nami, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas sijaloonmuna marhitehite Amanta na martua. Ima tutu. Tangiang nami nang tu Amanta Debata, na songon torop ni rambu ni ulos on di pinompar ni pahompu nami on jolo ni mangihut. Songon pasi di topi laut, bintang marsinondang di atas ni langit. Amangboru, molo tung songon i pe di haroro nami laho pasahathon manang dalan nami mangkatahon, songon i ma dohonon nami raja ni amangboru. Gabe ma tulang. Jadi on do nang sai pe do hamu musikmuna. Olo. Raja nami. Naeng pasahathon ulos surisuri na ganjang sitorop rambu dohot bintang maratur tu pahompu nami baoa dohot boruboru. Baen ma amang musik na hombar tusi. Gabe ma gabe. Aduh. ma tondi tutu hami. Ala ni nidok natua-tua, asa tintin na tinopa, bola roha na torompuna. Hupasahat hami tu hamuna somba nami. Mangihut ma tu hami angka pasu-pasumuna. Songon i ma sian hami angka raja nami. Hamu laho mandapothon hami dipatupa hamu dohot tete. Ala ni i ma raja ni amangboru, martangiang ma hami tu Amanta Debata. Dilehon Debata ma di hamu, i ma di hahipason parjolo, di ganjang ni umur, gabe ma antong na niula ni tanganmu di balian, sinur-sinur papamoran tu horas. Raja ni amangboru, mauliate ma dohonon nami tu hamu. Hubereng hami sian ias ni rohamuna do pasahathon tu hami. Ala ni i ma raja ni amangboru, asa dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Tumba hompu nami dohot tumba hompu boru. Asa bintang na rumiris tombuk na sumorop di atas ni Purbatua. Tangiang nami saluhutna marga Simamora dohot marga Silaban. Di pahompu nami Sinompi on, ditubuhon Debata ma anak ridis, boru torop, donganna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Lumobi ma di bere nami Ama ni Gayus dohot boru nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Asa andor halungka ma togu-togu ni lombu, tali pasa togu-togu ni horbo. Tangiang nami nang tu Amanta Debata. Dilehon Debata ma di nasida patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Molo tung pe annon amangboru, opat annon umpama nami. Gabe. Tu pahompu nami doli-doli na so marhasohotan. Adong do nidok natua-tua, asa huta Pagar Sinonding, masitatapan tu huta Pagar Batu. Na maranak doli-doli, marboru na marbaju. Amanta Debata laho patongkon silongka ni tondi. Emma tutu. Antong sahat solu, sahat tu Tigaras di dondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta on, di na manjalo pasu-pasu pardongan parsaripeon i pahompu nami on. Jala manggarar anak gok hamu tu dongan tubu nami, haha nami marga Simamora. Leleng ma hita mangolu, jala horas-horas, jala saluhutna ma hamu tung tangkas dipasu-pasu Tuhan. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma raja nami, sahat ma pangidoanmi, gohi ma asa tung las roha nami. Antong dohonon nami ma, asa harbangan ma i dalan tu huta, tangga balatuk ma i dalan tu jabu. Marhite tangiang nami, pangidoan nami nang tu Amanta Debata, tung tangkas ma annon ampunmu martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma raja ni amang. Baen ma hasahatan na i, tulang. Olo. Amang, pande na malo. Di na muan tio, pinatupa-tupa. Baen ma di hami sitio-tio, las patogu patua sata. Santabi, ia buka. Mauliate parjolo di Tuhanta. Sada jolo, dua balai. Terus hadiah, sada pasu-pasu. Ampe tulangmu, songon i do tong, bahagia. Nang songon i nuaeng gabe borungku, nian na mangkatai hita sian telepon. Jadi, tung pe holan hami nuaeng mewakili songon, hurang do tong tulangmu, maksudna i. Dison hami. Jadi, adong do tong na sian ompungmu. Pasahat hepengku tu pahompuku si Ruben. Ala jolo sijolomuna do songon tuson. Pasahat hepengku, selamat berbahagia ma di hamu. Sai godang ma angka tingkimuna, gabe. Tulangmuna, ompung. Songon i nang tulang. Nang pe tulang parbatang. Pasahat do ba tamiang sian hami, sai bahagia ma di saleleng-lelengna. I ma tutu. Jadi, kebetulan dison inong, annon dibangun komunikasi. Na tangkas didokkon bahwa nian ndang diharapkon. Hamu adong angka selisih paham, hamu adong angka aha, na so samontusion, sebelum rupani tu halak amang parsiap di huta, ingkon parjolo ma nian tu inongmu, tu hami mangkatai. Jadi, i ma inna aturan-aturanna. Jadi, hami pe mandokkon nion ni itong, ae, huboan do, bangun komunikasi, Hami na tulang mandok selamat berbahagia ma hamu. Satongkin-tongkin hamu dapat momongan, dapat rezeki, ya. Boi annon hamu ro mardalani tu Kalimantan. Gabe tulang. Sogot, sogot pangulu hami. Songon i ma rasa, rasa tong. Nunga tung tiur ulaonta di bagasan sadari on. Di na mambuhai sahat tu na maningkopi di botari on. Nunga tung tiur i, tiur ma tangiangnami. Tiur ma pasupasu jaloonmuna bere. Dohot boru. Pangidoannami tu Debata pinta-pintanami. Asa anggiat ma tutu tu angka tingki na mangihut on. Di naung tangkas hot ripe ho bere dohot boru. Asa hot ma panggabean. Hot ma parhorasan sian pudi badanmu tu angka tingki na mangihut on. Tung di dia pe ho marsogot, dijongjongi Debata ma, ditogutogu Debata ma ho, di angka na mandiori dalan ni ngolum, tangkas ma di bagasan olopolop, di bagasan las ni roha ma ho. Marhite i ma dison nuaeng, hami angka tulangmu sude, dohot hulahula ni hulahulanami, ate, angka hulahulanami, dohot angka paribanmu, pasahathon ulos na tiar, surisuri na ganjang, asa tiar ma dalan tu julu, tiar ma dalan tu jae, dapot angka na niluluanmu, tarida ni jalahanmu tu angka tingki na mangihut on, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Tung songon on pe nuaeng tipisna, tu hapalna mamasu Debata, di ho bere dohot boru, tubuan laklak ma ho tubuan singkoru, tubuan bungabunga, tubuan anak ma ho tubuan boru, tung tangkas ma antong donganmuna sahat tu. Antong amang parmusik nami. Olo. Mauliate ma di angka hata na uli naung pinasahat tu hami, lumobi tu beremon dohot borumon. Las rohanami, diojakhon Debata ma di tongatonga ni ngolunasida. Rajanami, dung singkop annon mangulosi. Denggan ma hamu maratur raja ni tulang dohot angka hulahulanami. Asa tung denggan hami ro laho manomba raja i. I ma pangidoanna. Na uli raja ni amangboru. Asa on pe amang parmusiknami. Nunga tardingding hami jongjong nang dison hulahula ni ianakhonnami on. Asa tongtong dipasahat Debata pangidoannami. Asa tiar pasupasu jaloon ni berenami on dohot borunami tu angka tingki na mangihut on. Naeng mangulosi ma hami. Ulos na tiar surisuri na ganjang i. Baen damang ma angka gondang na hombar tusi. Pasahat ulos na tiar, baen damang ma sian i. Pasahat ma tutu Amanta Debata di ho bere dohot tu boru. Di tingki na i jalo hamu pasupasu sian Amanta Debata. Tubuhononmu ma antong anak na malo martahi dohot boru pe antong na burju marparulan. Asa mangkat ma ho tang baen siorsior ni anduri. Tung di dia pe ho mangula marsogot, dipasupasu Debata ma na jinama ni tanganmu. Tung tangkas ma ho dapotan uli, sahat solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat di tangiangnami tu Amanta Debata, siganjang umur ma ho bere dohot tu boru. Leleng ma ho antong mangolu, sahat horas ma ho, sahat ma tu panggabean. Songon i ma soaranami, raja ni amangboru. Mauliate ma rajanami, hulahulanami Raja i Purba. Nunga tung tangkas ditangiangkon ho berem dohot borum, sahat ma i ditangihon Amanta na martua Debata, jala disahaphon di angka tingkina, di tonga ni bagas ma hami antong mangampui saluhutna. Rajanami, andorang so ditogu ho berem dohot borum tu tonga ni bagas, ro ma hami marsomba tu hamu. Alai angka rajanami, tuak raja martuak marabit tiga bolit. Tu hulahula tongka do mangkolit. Alai aha ma tarpatupa hami, ia so holan somba do rajanami. Maniutniut raja i, molo tung songon dia pe sombanami, las ma roha ni badanmu. Songon i ma ate rajanami, amang pandenami, baen ma somba i. Gabe amang, gabe. Amana. Iya. Ima tutu. Amangboru dohot pola ito. Dohot di ho angka bere. Ndang hadodo hinabagasna. Ndang tarlilit hinabalgana. Di balga di las ni rohanami angka amangboru. Angka lae dohot ito di haroromi. Binar do bohim. Tiur do roham. Mida ro ho mandapothon hami angka hulahulam. Laos sian parbue di na niulami. Dipasahat ho do tu hami mambahen las rohanami. Atik pe naung las rohanami, angka amangboru dohot ho lae dohot ho ito, dohot di angka berenami. Sai ditongos Debata ma angka silas ni roha di hamu tu angka tingki na mangihut on. Gabe ma na niulam, sinur ma na pinahanmu. Tiurtiur angka pansarianmu tu angka tingki na mangihut. Asa boi antong patupaonmu mambahen las rohanami angka hulahulam. Di angka ulaon haroan marharoan dope. Nang di laengku pe nang di ibotongku dison. Laos marbungaran ma lae dohot ho ito. Dipasupasu sian Debata. Lam marsahala ma ho tu angka tingki na mangihut on. Asa anggiat boi antong marudutudut di angka las ni roham, di las ni rohanami, patupaon ni Amanta na martua Debata. Jala pos ma roham, tangiangnami angka hulahulam. Tung tiur do tangiangku hami. Tiur pambasu ni Amanta Debata di saluhutna di angka berenami on. Jolma na bisuk ma, jolma na marpistaran. Di berenami pe si nomor dua. Tung ditongos Debata ma tutu. Di tingki di ulaonta on. Ditongos Debata ma rongkap gabe. Ditongos Debata rongkap horas. Rongkap saur matua. Rongkap tingki na mangihut on. Tung songon i pe lae dohot ho ito. Dohot angka amangboru dohot di angka berenami. Mangkalashon di harorom bersama antong Amanta Debata. Lam martambatamba ma parsaulian parhorasan sipasahaton ni Debata tu angka tingki na mangihut on. Antong bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas las rohanami na manjalo. Tu gandana ma di hamuna saluhutna angka amangborunami, laenami, ibotonami na mangalean. Antong pambohonnami ma hata pasupasu i di ho bere dohot di ho boru. Asa aek marjullakjullak, marjullakjullak sian batu, jullakjullak na i binatu tabutabu. Hata na uli hata pasu, saluhutna na marholong ni roha di ho bere dohot ho boru. Anggiat ma tutu dipasupasu Debata ma i. Ampuonmu ma i annon martonga ni jabu. Ima tutu. Asa on pe i, tubuhonnami ma borunami on. Hutubu hami ho annon bere dohot ho boru. Hupaojak hami ma ho annon tu tonga ni bagas ni laenami dohot ibotonami on. Asa ojak ma panggabean, ojak ma parhorasan sian pudi badanmu nang tondim tu angka tingki na mangihut on. Gabe ma ho bere dohot ho boru da. Antong hutubu hami ma ho. Manogu di parsaulian ma i, manogu di parhorasan. Paojakhon annon di tonga ni bagasmu, paojakhon angka las ni roha ma i di ho tu angka tingki na mangihut on. Pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Antong amang parmusiknami, naeng toguonnami ma berenami on dohot borunami on. Baen damang ma gondang panogu i, gondang mangiring i asa huiring hami tu tonga ni bagas ni laenami dohot ibotonami on. Baen ma amang. Baen ma sian i gondang panogu on. di hami ate hamuna saluhutna. Debata ma na mamasumasu hita saluhutna tu angka ari na naeng ro, marlomping ganda angka calonta pasupasu. Songon i ma jo sahat di hata nami, mauliate. Hamuna saluhutna. Ima di pestanta di bagasan sadari on. Tangiang nami ma tu Amanta Debata. Di anakhonta na manjalo pasupasu pardongan saripeon di bagasan sadari on. Anggiat ma di bagasan nasida i rumah tangga na olo gabe tu angka tingki angka damang. Molo songon hami angka parhobas saluhutna. Nunga tung las rohanami, jala ias do rohanami, di na laho patureturehon ulaonta i. Sidohononnami, horas ma hamu suhutnami, horas ma hami sude angka na hobasi ulaonta i. Tu gabena ma i parbaen i. Botima, olo.